Alors, on va pouvoir bientôt commencer. Je suis ici avec Violaine qui remplace le docteur Emmanuel Vaner qui n'a pas pu se joindre à nous. Alors, Violaine, est-ce que tu m'entends bien? Est-ce qu'on t'entend bien? Voilà, moi je t'entends. Ok, Bonjour à tous. parfait. Alors, merci beaucoup de nous avoir rejoints aujourd'hui pour ce webinaire sur le souffle cardiaque. Alors, je vais partager mon écran pour vous présenter ce qu'on vous a préparé. Alors, est-ce que vous voyez bien mon écran? Moi, oui. Ok, parfait. Alors, bienvenue sur ce webinaire sur le souffle cardiaque, webinaire qu'on a préparé avec l'équipe de ESMP, Equine Sports Medicine Practice de Belgique. On va donc s'interroger sur les conséquences sur la carrière des chevaux du souffle cardiaque. Alors, pendant tout ce webinaire, si vous avez des questions, vous pouvez utiliser le chat. Alors, normalement, si vous êtes sur Zoom, vous allez avoir une petite barre quelque part et vous pourrez cliquer sur le chat. Donc, vous aurez la fenêtre du chat qui va s'ouvrir et vous pourrez envoyer votre question. Essayez de bien envoyer dans le chat général, c'est-à-dire de bien envoyer à tout le monde pour que chacun puisse voir les questions des autres. Après, vous pouvez vous parler entre vous, évidemment. Pour le plan de ce qui nous attend dans ce webinaire, la première chose que Violaine va commencer à nous présenter, donc Violaine Dr Pinault, qui se présentera peut-être juste après, va nous présenter un peu les spécificités du cheval athlète. Ensuite, sur les données, le tableau de bord de la santé des chevaux et comment ces données peuvent s'intégrer dans un suivi médico-sportif en partenariat avec le vétérinaire. Puis suivra une définition du souffle cardiaque, donc un peu de théorie, comment détecter un souffle cardiaque et comment évaluer l'impact d'un souffle cardiaque avec des cas pratiques. Vos présentatrices aujourd'hui, moi-même, Colline, je commence par me présenter, même si c'est très mal poli. Je t'en prie. Je te passerai la main après. Alors moi, du coup, je suis directrice de la relation client chez Arioneo. Je travaille chez Arioneo depuis 4 ans, passionnée de chevaux de course également, et par toutes les possibilités offertes par la data, notamment en termes de médecine vétérinaire. Et je serai donc accompagnée du docteur Violaine Pinault. Donc moi, je suis le docteur Violaine Pinault, je travaille à ESMP. Depuis l'année dernière, je suis française, diplômée en 2016 de l'école vétérinaire de Nantes. J'ai fait un internat en Normandie avec beaucoup de trotteurs à la clinique de Méhedin. Puis j'ai voyagé un petit peu en France et à l'étranger avant de revenir en Belgique pour continuer à me spécialiser en médecine interne donc, et en médecine sportive aux côtés d'Emmanuel Vaner qui est Fetterwart avec qui je travaille au quotidien. Donc on travaille partout où on a besoin de nous, en Europe essentiellement, donc en Belgique, en France et ailleurs aussi, et avec beaucoup de chevaux de course. Et on travaille en étroite collaboration avec Arioneo parce qu'on utilise très régulièrement l'équimètre dans l'évaluation de nos patients. Parfaite transition, merci beaucoup. Donc, je vais vous enchaîner avec quelques petits mots sur Equimètre pour ceux qui ne connaissent pas encore notre produit. Donc, Equimètre, c'est un outil tout en un qui permet de suivre les performances et la santé des chevaux de course grâce à 3 familles de données. La première, c'est le GPS, donc auquel on va pouvoir suivre toutes les données de vitesse et de distance parcourue notamment. La deuxième famille de données, c'est la locomotion qui va permettre l'analyse de la foulée, donc notamment de la cadence, de l'amplitude, avec des indices de symétrie, de régularité également. Et la dernière, très très importante et qui va nous intéresser beaucoup aujourd'hui, c'est la famille de données concernant le cardio. La particularité de nos électrodes que nous avons développées et validées, notamment grâce au soutien de SMP, permettre d'obtenir un signal cardiaque tellement fin qu'on peut aussi avoir des électrocardiogrammes pendant chaque enregistrement. Le tout arrive ensuite sur une plateforme d'analyse qui est complétée par un service d'aide à l'analyse grâce à notre équipe de data analystes qui accompagne au quotidien nos clients, donc entraîneurs et vétérinaires à travers le monde. Je vais donc maintenant laisser la main au docteur Violaine Pinault pour vous parler du coup du cheval athlète.
Donc, le cheval athlète, c'est le cœur de notre pratique à ESMP, quelque chose qu'on a développé donc, pour la médecine interne. On s'intéresse principalement à l'aspect cardiovasculaire et respiratoire. Mais finalement, quand on regarde un cheval athlète, c'est un tout parce que quand on travaille avec des champions ou futurs champions que vous avez sous vos selles ou devant vos sulky, c'est vraiment chaque détail qui doit être finement analysé. Et ça passe aussi par la nutrition, les conditions d'environnement, le stress, des choses comme ça. Donc, c'est vrai qu'avec la sangle équimètre, on a accès à tout un tas de paramètres, dont le CG qui va nous intéresser et la fréquence cardiaque aujourd'hui. Donc, je pense que tu peux passer à la diapo suivante. Donc, ce que je disais, c'est grâce à Equimètre, on a la fréquence cardiaque, la vitesse et la locomotion. Alors, c'est vrai que la locomotion, c'est pas quelque chose que je regarde très, très finement parce que c'est pas du tout mon cœur de métier, mais ça peut avoir un impact, par exemple, sur la fréquence cardiaque parce qu'un cheval qui est irrégulier peut avoir une fréquence cardiaque plus élevée parce que la douleur, par exemple, peut faire augmenter la fréquence cardiaque. Au quotidien, donc pareil, la vitesse va vous aider si vous avez besoin d'évaluer les performances de votre cheval. Et donc, associé à la fréquence cardiaque, on voit le petit schéma sur la diapo. Il y a un ECG et c'est ça qu'on va pouvoir évaluer en parallèle. Je te laisse passer. Voilà. Donc, ce soir, on a décidé de se focaliser sur les souffles cardiaques parce que les chevaux, comme les hommes, vont avoir des souffles et c'est pas toujours très évident de savoir ce qui est important, ce qui va impacter la santé du cheval ou pas, parce qu'il y a des souffles qui sont pathologiques et d'autres qui ne sont pas physiologiques. Donc, votre vétérinaire est votre allié et on va vous montrer comment Equimètre peut aussi vous aider à diagnostiquer tout ça. Si tu veux passer, donc là, on a un joli dessin d'un cœur. Donc, ça fait à peu près la taille d'un ballon de basket chez le cheval, athlète en tout cas, parce qu'ils ont des cœurs qui sont très, très gros. Contrairement à l'homme, le cheval est capable d'augmenter très, très, très fortement sa fréquence cardiaque pour éjecter le sang de façon à fournir l'oxygène nécessaire à ses muscles lors d'efforts intenses, comme ceux que vous leur demandez en course. Donc, si on prend ça d'une façon très basique, finalement, le cœur, c'est de la plomberie et de l'électricité. De la plomberie parce que c'est une grosse pompe qui reçoit et qui renvoie le sang, et de l'électricité parce que c'est un signal électrique qui va s'assurer que ça pompe correctement. Et ce signal, on peut le capter, et c'est ça qui fournit le tracé ECG. Donc, alors on le voit plus ou moins sur ce dessin, mais il faut imaginer ça comme 4 cavités. On a 2 oreillettes avec 2 ventricules en dessous, ainsi que des gros vaisseaux, l'artère aorte, les veines caves et d'autres vaisseaux, les coronaires aussi. Et donc, qu'est-ce qu'on entend quand on ausculte un cœur? On peut entendre jusqu'à 4 bruits, mais généralement, on en entend 2. Et schématiquement, on va dire que c'est boom-ta. Et donc, si vous avez déjà, même des fois, juste posé votre main le long du thorax du cheval, on peut sentir les vibrations, on peut sentir cette régularité. Et donc, c'est ces 2 gros bruits que vous allez entendre. Et qu'est-ce qu'un souffle? C'est un bruit qui se surajoute. Alors, soit il est là parce que juste le cœur se contracte, le sang s'éjecte et ça fait du bruit, un souffle d'éjection, c'est physiologique. Soit il est là parce qu'on peut avoir une fuite, donc les clapets qui ferment le cœur entre les différentes cavités et qui vont permettre de mettre le sang sous pression pour être éjecté peuvent fuir, les valves peuvent fuir, on a des régurgitations et des souffles qui peuvent y être associés. Donc l'essentiel, c'est de déterminer ce qui est physiologique de ce qui ne l'est pas. Donc déjà, votre vétérinaire peut vous aider. Tu peux passer à la diapo suivante. Par l'auscultation. Donc, on a à la fois un cœur qu'on peut écouter à gauche et à droite. On peut vraiment poser son stéto à plusieurs endroits pour vraiment aller écouter chaque valve les unes après les autres. C'est important d'écouter à droite et à gauche et de passer du temps
pour vérifier qu'on a une bonne régularité et pour avoir une auscultation qui est fine parce qu'on n'a pas tous la même audition et qu'on a des souffles qu'on peut grader de 1 à 6 et le souffle de grade 1, c'est vraiment à un endroit très précisément qu'on va l'entendre, alors qu'un souffle de grade 4, on peut l'entendre dès qu'on pose son stéto et ça va vibrer dans le stéto. Si on entend un souffle et qu'on a un problème de performance, on peut faire une échocardiographie parce que juste écouter un souffle, comme je vous l'ai dit, ça peut être, entendre un souffle, ça peut être juste du sang qui est un peu plus turbulent. Un cheval qui est anémié, il ne va pas avoir la même viscosité de son sang. On peut avoir un souffle qui se crée. Un cheval qui est en colique, le cœur se contracte un peu plus violemment parce qu'il a mal. On peut aussi avoir un souffle. C'est des souffles qui vont être transitoires et pas forcément associés là à une pathologie, mais pas forcément à une pathologie cardiaque. Par contre, si on a un cheval qui ne réussit pas à finir ses courses, qui s'essouffle vite, qui va suer anormalement ou avoir des fréquences cardiaques très élevées et qu'il a aussi un souffle, et avec des grades qui peuvent être plus ou moins élevés, à ce moment-là, c'est important de savoir exactement ce qui se passe et où. Et donc, c'est là qu'on va faire une échocardiographie. Donc, on va poser notre sonde écho au niveau du cœur, pareil, à gauche et à droite. Et alors, il va falloir se débrouiller pour passer entre les côtes. On a vraiment des petites fenêtres. On fait des tranches de cœur en 2 dimensions. Et on va voir, d'une part, est-ce que les dimensions sont bonnes ? C'est-à-dire, est-ce qu'on n'a pas une cavité qui est plus grosse que ce qu'on voit habituellement ? Est-ce que le cœur se contracte normalement de façon synchrone et correctement? Et puis, on va regarder les valves, donc les clapets qui ferment les différentes cavités pour voir si ça fuit ou pas, ou si on peut trouver des turbulences ou pas. Donc déjà, est-ce que visuellement, est-ce qu'on voit quelque chose? Et ensuite, on met le mode Doppler qui permet d'illustrer. Donc là, si on regarde, qui permet d'illustrer les turbulences. Si on regarde l'image que vous avez à l'écran, à gauche, vous avez l'image écho classique, hein, c'est tout en nuances de gris. Le sang est en noir, on voit les tissus du cœur tout autour, et puis vous voyez qu'à peu près au centre de l'image, on a quelque chose de plus gris, qui est la valve mitrale, qui ferme, qui fait la jonction entre l'oreillette à droite et le ventricule à gauche. Et on voit qu'à un endroit, elle est un petit peu plus épaissie. C'est un peu plus blanc sur l'image, plus gris clair. Et si on passe à droite, là où il y a de la couleur et où ça a été illustré avec une petite flèche qui pointe et marquée régurgitation, en fait, on a 2 couleurs normalement avec le mode Doppler, du rouge et du bleu en fonction de si le sang va ou s'en va loin de la sonde. Et en fait, quand il y a du vert, c'est qu'il y a une turbulence. Donc, c'est pas normal de trouver ça à cet endroit-là. Et là, on voit que c'est à peu près au même endroit que le surépaississement sur l'autre image et le sang ne va pas dans le bon sens et est turbulent. Donc là, on a une régurgitation associée au souffle. Donc, pratiquement, comment est-ce qu'on peut évaluer ce souffle cardiaque, son impact sur la performance? On va avoir 2 cas pratiques. Donc déjà, avec la sonde l'échymètre, parce que c'est pas toujours évident juste de se dire, voilà, on écoute un souffle, qu'est-ce qui se passe? Donc, on met la sonde l'échymètre et puis on va faire un effort au cheval et voir, en fait, quand on a les données échymètres, on a bien sûr un ECG, mais ça vous intéresse que moyennement parce que c'est pas quelque chose que vous pouvez interpréter directement. Mais vous allez avoir, on a dit la régularité de la foulée, des choses comme ça. Vous allez avoir les fréquences cardiaques en fonction du palier d'exercice que vous leur faites faire et les vitesses. Et donc ça, vous allez pouvoir essayer de les lier entre eux pour voir si est-ce qu'on a une mauvaise récupération, sachant que l'échymètre a un algorithme qui calcule la récupération après 15 minutes après l'effort. Vous allez pouvoir comparer au cours des entraînements pour voir si le cheval progresse ou pas. Et puis voir, par exemple, ça vous donne aussi la fréquence cardiaque maximale, donc voir si c'est plus ou moins dans la norme de ce qui est attendu pour un cheval de ce niveau-là. Et après, si on a un doute, on peut faire analyser le CG, comme le disait Colline, et voir s'il y a des arythmies ou pas. Donc le premier cas qu'on vous présente, c'est un souffle pathologique sur un cheval qu'on a nommé Arion. Donc Arion, il est contre-performant
dans le sens où il manquait un peu de conditions, il n'a pas fait une très bonne course. Et donc, le vétérinaire est passé l'ausculter, prendre du sang, et puis il y a un souffle. Et ce qu'on voit sur les données du tableau Arioneo, donc on a sa vitesse maximale et son temps. On voit la fréquence cardiaque maximale, on voit qu'il monte à 212 BPM et que quand il récupère, au bout de 15 minutes, on a 113 BPM. Donc, c'est ce qui a été encadré. On voit qu'il a fait un effort assez intense, mais de courte durée. Et puis, on voit que ça ne redescend pas. C'est-à-dire qu'il reste quand même très, très longtemps. Il est mis au pas. Vous avez vu la vitesse, il a 3 km/h. Il est mis au pas et il reste comme ça à 120. Bon, alors là, ça a été frisé à 122 BPM, mais on voit que l'algorithme nous sort qu'après 15 minutes, il est à 113 BPM. Donc ça, c'est pas tout à fait normal. Si on creuse un petit peu plus, on va voir justement, on va demander à voir le CG parce que c'est ça aussi qui peut nous éclairer. Et là, donc, on a un tracé qui est pas, qui est le tracé d'un cheval à l'exercice. Donc, c'est pas le joli tracé qu'on a l'habitude de voir, mais donc vous avez toutes les petites croix rouges. C'est chaque pic qui est illustré, donc à un endroit du tracé ECG, donc à chaque contraction, à une certaine contraction du cœur. Et en fait, là où on tamise les flèches rouges, on voit que c'est légèrement en avance par rapport à ce qu'il devrait l'être. Et ça, sur la courbe, c'est aussi illustré par d'autres flèches. Donc, vous avez vu qu'il y a plusieurs pics qui ne sont pas réguliers et une arythmie qui est détectée qui peut expliquer la fréquence cardiaque élevée. Donc là, on va aller faire une échocardiographie et c'est sur ce cheval-là qu'on peut trouver une régurgitation. Donc voilà, l'illustration de ce souffle avec des extrasystoles, c'est le mot scientifique pour cette arythmie, et qui peut expliquer la contre-performance de ce cheval. On va vous présenter un deuxième cas, une jument Arinéa, qui elle aussi a une légère diminution de ses performances. Et à elle aussi, on a entendu un souffle. Et par contre, quand on analyse les données d'Arioneo, là, on voit que alors, elle monte aussi haut que Arion, qui était à 212 BPM quand il était au max. Elle est à 217. Donc, on voit qu'on a fait un travail en palier au niveau de la vitesse et que ça redescend quand même abruptement quand on lui demande de s'arrêter et qu'au bout de 15 minutes, elle est à 99 BPM. Donc, en dessous de 100, ce qui est bien. Donc là, on a une jument qui a un souffle, mais on n'a pas forcément de cause cardiaque de sa contre-performance. Et très sûrement que si on faisait une échocardiographie, on n'aurait pas forcément d'explication cardiaque à trouver, ou alors quelque chose de tout petit. Et il faut, dans ce cas, aller étudier d'autres pistes, par exemple au niveau respiratoire. Donc, j'espère que j'ai été claire. On arrive à la fin de ce webinaire. Encore une fois, donc on revient sur le petit capteur que vous pouvez poser sur votre cheval à l'entraînement. On a donc à la fois un suivi médical qui est renforcé parce que d'une part, on suit sa locomotion, la charge de travail avec la progression qu'on peut illustrer et la fréquence cardiaque. Ça permet au vétérinaire à un accès aux entraînements, d'avoir un suivi assez fin et régulier. Vous aussi, vous avez un accès en tant qu'entraîneur, donc vous pouvez comparer à la fois le cheval au cours de différents entraînements et puis le cheval, plusieurs chevaux aussi, une cohorte, par exemple tous vos chevaux de 7 ans, tous vos chevaux de 5 ans. Et ce qui est très intéressant, c'est que avant, finalement, on avait une contre-performance et puis on arrivait après, nous, en tant que vétérinaire, parce que ça ne va pas. Et là, il faut trouver ce qui ne va pas. Et que grâce à des outils connectés comme l'équimètre, on peut être proactif et agir avant quand on a un doute, en analysant le CG, en
regardant la régularité du rythme et puis la fréquence cardiaque maximale. Donc, c'est plus facile de prévenir certaines pathologies, d'être proactif et puis de prendre certaines décisions dans la carrière du cheval également. Merci beaucoup, Violaine. Merci beaucoup, merci infiniment. Moi, j'ai trouvé ça très clair. Moi qui ne suis pas vétérinaire, ça m'a bien éclairci les idées. Alors, je vous rappelle que si vous voulez poser des questions, vous pouvez le faire dans le chat. Donc, n'hésitez pas. Ou même, vous pouvez ouvrir votre micro. Parce que je vois que nous avons des conducteurs qui sont en voiture. Ce sera peut-être plus facile. C'est un webinaire qui a été enregistré. Oui, ça a été enregistré. Donc, de toute façon, on enverra à tout le monde l'enregistrement. Parce que je sais qu'il y a aussi des gens qui s'inscrivent parfois et qui veulent juste recevoir la vidéo. Donc, ce sera bien entendu envoyé à toutes les personnes qui se sont inscrites. Okay. Ça veut dire qu'on va déterminer plus rapidement si un cheval n'est pas fait pour courir. Eh bien, en tout cas, ça peut être une aide à prendre cette décision-là, de voir comment il évolue au cours de l'entraînement, parce que justement, vous pouvez comparer avec les autres chevaux. Si vous êtes, par exemple, vous êtes au qualif et vous avez tous vos 2 ans à qualifier, vous allez vite voir comment ils progressent les uns par rapport aux autres et comment le cheval progresse au cours de ses entraînements. Plus, évidemment, du coup, l'analyse des pathologies, parce que j'imagine que détecter un souffle cardiaque en amont, ça permet aussi d'écarter une carrière de course qui n'aurait pas été non seulement pleine de succès, mais en plus potentiellement dangereuse. Tout à fait. En gros, voilà, c'est faire la distinction entre ce qui est supportable par le cheval pour l'effort qu'on lui demande et ce qui va mettre en danger. Alors, soit c'est juste le cheval qui est contre-performant parce qu'il n'arrive pas à bien éjecter assez de sang, mais finalement, s'il n'éjecte pas du tout assez de sang quand il est à pleine vitesse, ça c'est un collapsus, c'est-à-dire qu'il fait un malaise en pleine course et ça c'est très dangereux s'il a quelqu'un derrière lui ou sur son dos. Donc oui, ça peut éviter des accidents. Tout à fait. Parce que c'est plus facile, si on est sur un cheval de dressage, de sauter quand on sent que le cheval n'y va pas, qu'il se passe quelque chose, plutôt que de sauter du dos du galopeur qui est lancé à pleine vitesse. Quelles sont les causes de ces anomalies cardiaques, nous demande un participant. Alors, on peut avoir plusieurs causes, c'est-à-dire qu'on peut avoir un cheval qui est né comme ça, il est mal foutu. Il peut y avoir, donc parce que là, je me suis concentrée sur les valves, mais il peut y avoir des fois donc soit le cœur est un petit peu trop grand et les valves ne sont plus bien étanches, donc ça va s'ouvrir. Et donc ça, c'est des chevaux, quand on les met en entraînement, des fois ça grandit un petit peu trop vite et puis on peut avoir une fuite à ce moment-là. Quand on dit que c'est congénital, il est né avec, là on peut avoir des petits trous de temps en temps dans certaines parois. Et ça aussi, c'est une cause de souffle. Et c'est pas toujours pathologique. Il faut voir si le cheval le supporte. Et c'est une question de pression. Quand je vous disais que c'est de la plomberie, c'est-à-dire qu'on peut avoir un cheval qui supporte tout ça très bien parce que les pressions mises en jeu sont pas trop fortes. Et après, on peut avoir des causes électriques, entre guillemets, parce que faut imaginer que c'est un signal qui est envoyé régulièrement pour dire aux cellules on se contracte. Et puis les muscles, ils se contractent aussi. Donc, si on a de la fibrose, par exemple, à un endroit, donc un tissu musculaire qui n'est pas exactement comme il devrait être, donc qui ne conduit pas correctement, le signal peut être perturbé. Et ça aussi, c'est des causes d'arythmie. Donc, soit des arythmies très, très, très rapides qu'on appelle fibrillation. Et puis aussi, quand on parle des fibrillations, de base, le cheval qui a un grand cœur,
Donc, en fait, des fois, le signal tout seul, il se perd. C'est comme ça, on ne connaît pas encore tout. Le signal se perd et on peut avoir des arythmies qui se passent, par exemple, juste pendant la course. Et le cheval peut être moins performant à ce moment-là, et des fois non. Mais en tout cas, ça peut être une cause également. Je ne sais pas si j'ai oublié d'autres causes. Sur les chevaux qui ont parfois, si vous avez des jeunes qui font des pics de fièvre et qu'après, ils ne reviennent pas bien au niveau performance et que des fois, on a un souffle qui apparaît et qui ne disparaît pas. Là, je conseille l'échocardiographie parce qu'on peut avoir des nodules qui se mettent sur les valves parce que les bactéries, il y a eu une petite septicémie, les bactéries sont allées s'installer bien au chaud là et font que ça se fibrose. C'est par exemple le petit surépaississement dont je parlais sur l'image de la valve mitrale. Et ça peut faire que la valve ne se ferme pas bien. Donc en fait, on a plusieurs causes. Enfin, on peut avoir des causes congénitales, le cheval est né avec, électriques, et voilà. Oui. Je pense qu'on a passé une bonne partie en revue. Juste une question. Comme on n'est pas très nombreux, je me permets de la poser oralement. Je vous en prie. Un de mes anciens maîtres entraîneurs disait que le cœur était un muscle et qu'il fallait le muscler. Oui. Oui, c'est vrai. C'est important qu'il se contracte bien et de façon rythmique. Après, je ne sais pas exactement ce qu'il sous-entendait par là. Est-ce que ça voulait dire que fallait faire un certain type d'exercice pour atteindre une performance? Donc, dans ce cas, c'est plus par rapport au management de votre entraînement. À certains moments, faire du fractionné et augmenter justement le cardio du cheval, quoi. Non, ce qu'il voulait dire à l'époque, c'est qu'il pensait que même si les chevaux étaient, entre guillemets, plus ou moins tardifs, il fallait les mettre au boulot, tout simplement. Parce qu'aujourd'hui, moi, je vois bien qu'il y a des réflexes d'éleveurs, plutôt en général éleveurs. Quand on a un cheval tardif, on les garde à l'entraînement. Et s'il faut leur laisser un peu de temps, ils ne font pas ce qu'il faut, ils les remettent à l'herbe. À mon avis, c'est complètement stupide, mais ça ne leur coûte pas très cher. C'est comme si on mettait un adolescent qui est en train de grandir dans sa chambre et surtout qui ne bouge plus parce qu'il faut attendre qu'il ait plus mal au dos. Et ça, quand c'est les propriétaires, on arrive à leur faire comprendre que finalement, c'est un calcul économique. S'ils n'ont pas de hara à eux, ils mettent des chevaux en pension. Et que pour la différence, moi, je préfère envoyer des chevaux au pré-entraînement, parce que c'est moins cher que chez nous à Maison-Lafitte, mais que le cheval reste en mouvement. Et quand je leur explique que moi, à l'arrivée, je vais gagner au moins 2 mois d'entraînement pour pouvoir courir, le schéma économique, il tient la route. Mais c'est compliqué. Hein. Voilà, ça coûte moins cher, on le laisse tranquille, on le met au pré, et puis voilà. Mais si c'est un cheval qui ne bouge pas beaucoup, bah, il va perdre tout ce qu'il a gagné. Enfin, et là, je pense que c'est ça qu'il voulait dire à l'époque. Et après, le cœur est un muscle, mais tout cheval est un muscle. Donc, c'est vrai que si le cheval, on l'arrête un petit peu trop longtemps, il faut tout recommencer derrière. Il n'y a pas que le cœur à remuscler, entre guillemets. Ce qu'il disait, c'est peut-être une image, mais il disait le cœur, si vous ne faites rien, la graisse va se mettre autour. C'est une image. Ça dépend, oui. Ça dépend. Pas Si vous mettez dans les champs de Normandie avec de la bonne herbe, il y a plus de chances. Ils s'enrobent de partout. Voilà. Mais, exactement. Puisqu'on a la chance d'avoir Colline Labadie, ça fait pas mal d'années que je discute avec certains de votre équipe. Là, on est parti sur un point bien particulier, mais j'avais dit déjà à vos acolytes que moi, ça m'intéressait que dès qu'on était branché en direct sur Arioneo. Oui. Parce que nous, entraîneurs, quand on n'a pas de coach, manager, on n'a pas le temps de revenir au bureau et de tout rééplucher. Donc, moi, ce qui m'intéresse, c'est d'avoir une application sur mon téléphone, avec pas trop d'arbres sur la piste pour ne pas vous gêner, et que je puisse voir en direct ce qui m'intéresse. Alors, on est évidemment en train de travailler dessus. Fin d'année, on m'a dit.
Et voilà, bah alors voilà, je vais pas me mettre en porte-à-faux avec ce qu'on vous a dit. Après, aujourd'hui, je crois même que c'était en test encore aujourd'hui, si vous voulez tout savoir. Donc, on est évidemment en train de travailler là-dessus. Après, c'est sûr qu'il y a plein d'endroits, notamment à Chantilly, malheureusement, où c'est très difficile parce que ça capte pas, tout simplement. Donc là, on ne pourra pas faire grand-chose. En revanche, si vous voulez mon avis personnel, je trouve que c'est évidemment, en tant que coach, passionnant d'avoir les données en live. Après, dans une optique de suivi de performance et notamment de travail avec le vétérinaire, comme ce dont on est en train de parler avec Violaine, je pense que c'est très difficile d'avoir le recul nécessaire en live d'analyser Je suis tout à l'évolution. fait d'accord. Je suis tout Et à fait d'accord, justement mais pour ça, sur le euh, plan pratique, si je suis moi le travail d'un ou deux chevaux sur mon application, sur mon téléphone, ouais. je vais être beaucoup plus attentif éventuellement aux problèmes. Et après, je vais y retourner. Absolument. Ah, mais je Parce suis complètement, je qu'aujourd'hui, vous rejoins bon, complètement. aujourd'hui, on fait ça avec un truc, c'est pas aussi fin, mais on va faire un truc avec le décathlon de service et on aura à peu près nos mesures. C'est un problème d'étalonnage, hein. Ouais. Après, nous aussi, la solution aussi pour ça, parce qu'on sait que en tant qu'entraîneur, vous avez généralement très peu de temps à l'analyser et que c'est souvent difficile. Il y a aussi un service d'aide à l'analyse pour ça. C'est-à-dire que quand vous devenez client Equimetre, vous avez vraiment quelqu'un qui va vous aider à analyser les données, vous faire des rapports, vous répondre à vos questions, même comme ça à la volée, pour vraiment vous prendre la main et pour vous faciliter ce travail d'analyse, quoi. Donc, on Ok. est bien conscient, en tout cas, cet obstacle-là qui est le temps. Il Et n'y a voilà. pas il y a pas que Chantilly, quoi. Vous avez d'autres centres d'entraînement, il y a moins d'arbres. Oh, oui, j'ai bien entendu que vous étiez à Maison Lafitte, on ne manquera pas Il de y a venir des faire le arbres, petit il y a round. des arbres, il y a des arbres. Mais il y a beaucoup d'endroits, quand vous voyez les trotteurs sur leur piste, en général, il n'y a pas beaucoup d'arbres. Absolument. Absolument. Mais les trotteurs peuvent regarder en live parce que c'est plus facile pour eux de suivre en direct avec le Bluetooth. Ah oui, puisqu'ils Ils sont sont. plus Et en proches. plus, Sur un galopeur, c'est un peu plus complexe. ok. Mais voilà. Mais on ne manquera pas de venir vous rendre. Désolé, hein, Ne je fais une vous parenthèse dans inquiétez la pas, réunion, et mais c'est un plaisir de vous comme j'ai rencontrer. rarement le temps de regarder les webinaires, j'en profite. Bah, franchement, c'est un plaisir de discuter comme ça. On a une autre question. Euh, Mhm. En termes de vieillissement, comment évolue le cœur des chevaux athlètes? Euh, c'est une bonne question. Alors, est-ce que la question, c'est, par exemple, si on a un cheval de 10 ans qu'on va envoyer aller faire trotter en Suède, ou est-ce qu'on a des marqueurs pour voir si il faut l'arrêter ou pas? Ou est-ce que la question, c'est, enfin, voilà, est-ce que c'est purement théorique, comment est-ce que ça évolue? Mais j'aurais tendance à dire que c'est ce qu'on disait juste avant. Le cœur, c'est un muscle, et par rapport à certaines pathologies cardiaques, il y a des chevaux, nous, ce qu'on remarque, c'est que si on arrive à contenir les choses, parce que le cœur reste bien musclé quand ils sont à l'exercice, et si on les arrête, par exemple, si on se dit, ben, on le met au repos le temps, je sais pas moi, d'une tendinite ou des choses comme ça, on peut avoir, quand ils se démusclent un peu, des souffles qui réapparaissent ou des cavités qui vont grossir, et donc des problèmes qui vont apparaître un petit peu plus. Et après, en général, le cœur qui vieillit, ça va être aussi des problèmes de fibrose. C'est-à-dire que je vous ai parlé des pressions. Donc le cœur, le sang qui est éjecté à chaque fois, donc à chaque battement, plusieurs fois par minute. C'est des fortes pressions qui sont subies et par les valves et par les vaisseaux. Et donc, le cœur qui vieillit peut aussi se fibroser à certains endroits en réponse finalement à cette agression, entre guillemets, des pressions. Donc, en fait, tout peut très bien se passer. En général, ça se passe très bien. C'est juste qu'il y a peut-être des ajustements qui sont à avoir et un suivi plus rapproché à avoir sur un cheval qui prend de l'âge. Voilà, est-ce qu'il y a d'autres questions, d'autres remarques? Encore une fois, comme nous ne sommes pas nombreux, vous pouvez bien sûr ouvrir votre micro. Ce sera un plaisir de... Bonsoir, est-ce que vous Bonsoir. m'entendez? Oui. Bonsoir. Bonsoir. Je me permets de vous poser une question. Je m'interpelle par rapport, enfin, je me pose la question sur l'évolution aussi de la prise en charge de ces chevaux athlètes.
et j'essaie de réfléchir par rapport aux cavaliers athlètes et aux évolutions en termes de cardiologie. Est-ce qu'on a de la microchirurgie qui peut justement réparer des valves ou de la fibrillation auriculaire chez les chevaux? Alors, pas tout. C'est-à-dire que chez l'homme, on arrive facilement à remplacer les valves. Chez le cheval, c'est quand même très, très compliqué. Et ce n'est pas des choses qu'on fait en routine. Par contre, pour ce qui est de la fibrillation, puisque vous en parlez, et là, comme on est sur un problème de signal électrique, c'est des choses qu'on fait. Alors, il y a une méthode qui est médicale avec la quinidine qu'on va mettre en clinique, qu'on va faire avaler au cheval, et puis on surveille le CG et il va se convertir, c'est-à-dire qu'au bout d'un certain temps, toutes les 4 heures au début, on lui remet ce médicament et on voit s'il revient à un rythme normal ou pas. Et sinon, vous parliez de microchirurgie, c'est aussi des choses qui sont faites de manière plus électrique en chirurgie justement, donc sous anesthésie générale. Il faut juste imaginer que vous avez le schéma classique dans urgence ou Grey's Anatomy quand ils vont mettre les palettes donc, et choquer le patient pour faire repartir le cœur. Là, c'est la même chose chez le cheval, c'est-à-dire qu'on veut faire un reset complet, rythme sinusal et repartir. Voilà, exactement. Sauf qu'on ne fait pas ça comme chez l'homme où le cœur est très, très proche en fait de la poitrine par l'extérieur. Chez le cheval, c'est un gros cœur qui est vraiment profond. Donc, en fait, on va passer par les veines. On va aller mettre des micro-cathéters, des mini-palettes en fait. Et puis, on peut aller voir quel est le rythme et puis aller refaire repartir tout ça. Et quand on voit qu'on a des foyers de fibrose dont je parlais, ou des fois qui peuvent perturber les signaux et qui peuvent aussi aboutir à de la fibrillation ou à d'autres types de fibrillation atriale ou pas, en tout cas, là, on peut aller chercher à les identifier. Aujourd'hui, on a des technologies de plus en plus pointues d'imagerie et d'imagerie électrique et aller vraiment retirer. Alors, ce n'est pas une chirurgie où on va retirer, mais aller brûler en fait électriquement. Oui. La radiofréquence, comme pour l'adulte, l'humain, quoi. Eh bien, oui, voilà. Okay, donc, ça, c'est des choses qu'on translate doucement. C'est encore en cours de recherche. C'est des opérations qu'on fait quotidiennement. Beaucoup plus la cardioversion que d'autres, tout ce qui est mapping, de vraiment voir où ça bug dans le cœur pour aller brûler la zone qui ne va pas pour enlever le signal. D'accord, mais je ne savais pas du tout que pour le cheval, c'était aussi évolué et aussi avancé comparé à l'humain. Ouais, c'est vraiment des chirurgies qu'on ne fait pas tous les jours et qui sont encore à l'étude parce que on n'a pas encore tous les moyens d'imager tout ça et c'est encore vraiment, voilà, il faut des algorithmes puissants, ils sont encore en train de chercher dessus. On a la chance d'avoir une super équipe très, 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 très riche, entre guillemets, en personnel et très riche en initiative et en recherche en fait à Gand, donc la Equine Cardio Team, où ils découvrent, ils font vraiment plein de choses et c'est super. Et on a des choses vraiment en recherche très fondamentale et des choses qui commencent à s'appliquer. Donc la cardioversion, ça fait des années qu'on le fait et tout ce qui est mapping, on est vraiment au début, quoi. D'accord. Vous avez dit à Caen, c'est ça? Non, à Gand, pardon. À Gand. Alors, à Caen, ça serait plus pratique pour vous, Gand en Belgique, du coup. D'accord. Merci. Merci en tout cas pour ces précisions. C'est très intéressant. Merci beaucoup. Ok. Merci à tous. Merci. Merci à vous d'être venus y assister au webinaire. Merci pour vos questions très intéressantes. On a une dernière question, Jolène. Avant de quitter, la taille du cœur des chevaux varie-t-elle? Est-ce que cela a un impact sur les performances du cheval athlète? Oui, la taille varie. Donc, voilà, quand je dis en moyenne, c'est un ballon de basket. On sait qu'on a, par exemple, le cœur de secrétariat qui est exposé dans je ne sais plus quel musée, ou j'en ai vu un autre en Australie, qui était énorme. Oui, la taille du cœur varie. Ça ne veut pas forcément dire qu'un cheval avec un petit cœur fera des moins bonnes performances. Ils ont tendance à
grossir un petit peu avec l'entraînement. Et comme je l'ai dit, comme le cheval a un cœur grand, le problème qu'on peut avoir sur un cœur qui est trop grand, soit les valves se ferment pas bien, soit le signal électrique se perd. Et donc, on en revient à des problèmes soit de rythme, soit de souffle, dont on a parlé tout au long de ce webinaire. Ce qui est assez intéressant. Oui, ça peut avoir un impact. Ouais. Je partage juste le travail de notre directeur scientifique très récemment qui a étudié du coup avec toutes les données de fréquence cardiaque maximale qu'on a recueillies. En fait, on voit qu'il y a une tendance très intéressante de 2 à 4 ans où en fait on va avoir la fréquence cardiaque maximale atteinte par les chevaux à l'effort qui va baisser progressivement jusqu'à se stabiliser à 4 ans. C'est-à-dire qu'un cheval de course, il va avoir une fréquence cardiaque maximale de référence, donc entre 2 chevaux, il y en a un qui va pouvoir monter à 230, l'autre qui ne pourra jamais monter au-dessus de 215. Ça ne sera pas du tout des marqueurs de fitness, mais juste ce sera leur fréquence cardiaque maximale de référence. Et en fait, ce qui est intéressant, c'est que du coup, quand ils commencent à l'entraînement à 2 ans, leur fréquence cardiaque maximale de référence va progressivement baisser pendant leur année de 2 ans, 3 ans, 4 ans. Et ensuite, elle se stabilisera et elle restera très, très constante pendant la suite de leur carrière. Ce qui veut peut-être, c'est pas prouvé en tout cas scientifiquement, mais je suppose aussi que c'est en lien avec la taille du cœur qui grossit, qui du coup en devenant plus gros a moins besoin d'aller battre vite pour éjecter la même quantité de sang. Alors je parle sous ton contrôle, Violaine, bien sûr. C'est quelque chose, c'est une hypothèse qu'il faudrait confirmer, mais qu'on peut très très bien imaginer en effet. Et puis l'effet de l'entraînement où on bâtit un petit peu un socle entre 2 et 4 ans pour le futur du cheval. Vous pouvez peut-être avoir aussi le stress. Hein. Un cheval qui prend bien le travail, il travaille moins stressé, donc on peut imaginer aussi qu'il va monter moins dans les tours. Tout en produisant la même énergie, parce que voilà, ça peut être ça aussi. Oui, et en dispersant moins d'énergie, tout à fait. Eh bien, je pense qu'on touche à la fin. C'était vraiment très intéressant, très agréable aussi en tout cas d'avoir un petit format où chacun peut ouvrir son micro. J'ai trouvé ça vraiment passionnant. Donc, je vous remercie beaucoup pour votre participation et toutes vos questions. Merci encore, Violaine. Mais je vous en prie, merci à Néo pour l'invitation. Merci à tous d'être venus. Au revoir. Bonne soirée à tous. Merci à vous. Au revoir. Au revoir.